Кече 198 мамлекеттин арасынан оондо сурулуп чыгып, биздин президентибиз Садыр Жапаров геноцид боюнча, дүйнөдөгү болуп аткан окуялар боюнча, санкциялар боюнча айтып чыкты. Урматтуу мекендештер, мындай айтыш оңой эмес. Айтыш ар бир президенттин колунан келе бербейт. Мына азыр ТРТ, Туркиянын ТРТ каналы кыргызча айтып чыккан сөздөрүн орусчага которуп, дүйнөгө таратып атат. Мына бир туугандар. Миллионы людей теряют свои дома, вынуждены покидать свои родные земли. Миллионы становятся жертвами. Кто страдает больше всего? В первую очередь простые люди. Мы не можем закрывать глаза на страдания многих народов. Палестины, Украины, Судана, Сирии и других, где продолжаются военные действия, гибнут мирные жители, нарушаются права человека. Мы требуем остановить геноцид в отношении палестинцев и начать международное судебное расследование со стороны Международного суда ООН. Почему мы допускаем массовую гибель простых людей, невинных детей, сотнями тысяч? Единственный путь для установления прочного мира – реализовать принцип двух государств для двух народов. Палестина должна обрести независимость на основе границ 1967 года. В этом году Кыргызская республика приняла политическое решение о подписании договора о запрещении ядерного оружия. Твердо убеждены, что наша планета должна существовать без ядерного оружия. Это изобретение человечества должно использоваться исключительно в мирных целях. Я призываю жить не в гонке за тем, у кого сильнее оружие, а в соревновании за то, у какой стороны чище природа и воздух. Пришло время также для усовершенствования и реформирования работы Совбеза ООН. В настоящее время 15 членов Совета Безопасности по сути решают судьбы всех государств мира. Вопросы мира, войны, безопасности и стабильности зависят от того, достигнут ли они консолидированной позиции. Кроме того, 5 постоянных членов Совета Безопасности ООН всегда могут заблокировать любое решение. Кыргызстан выступает за принятие необходимых мер по улучшению Совета Безопасности ООН таким образом, чтобы учитывать интересы значительного большинства государств. Израильге кыргыздар чын жүрөгүнөн азыркы кылып аткан саясатына каршы. Анан мына Натаньяху сен тарыхта эң мыкачы мусулмандарды кырган шайтандардын шайтандары болуп жазыласың. 1000 жылдап айтыласың. Кыямат кайында сен ошол верхушкаң менен 3000 жыл кайнаган отто күйүп атканыңды биз көрүп жыргайбыз. Ал келет. Иншалла келет. Аллах Таала ошону бизди көргөнгө насип кылсын. Анан мына ол Израилди колдогон кээ биздин мусулман бир туугандар ошондой эле кийифсин жеп, колаларын ичип, бүт ошо жардам бергендер. Силер билип койгула. Силер ошо Натаньяхуга шерик болуп атасыңар. Силер шерик болуп атасыңар. Натаньяхуга мусулмандарды кырганга жардам берип атасыңар. Жардам бере бергиле. Кыямат кайында силер дагы жооп бересиңер.